Гаврил Гаврильевич Колесов аатынан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Олоҥхо дьиэтэ күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри 2013 сылаахтан арыллыаҕыттан, оттон бу саха төрүт үгэстэрин, сиэрин-туомун, ырыатын-тойугун, олоҥхотун үөрэтиигэ, тарҕатыыга киэҥ далааһыннаах үлэни ыытар диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Саамай төкүөн туттарбыт диэн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар уран тыллаахтар, олоҥхоһуттар, ырыаһыттар, тойуксуттар, оһуохайдьуттар уутуйан үөскээбит сирдэрэ буолар. Гаврил Колесов аатын ылан олорор олоҥхо дьиэтэ буоларбыт быһыытынан биһиги уус тыллаах олоҥхоһуттарбытыгар, оһуохайдьыттарбытыгар, ырыаһыттарбытыгар улахан болҕомтону уураммыт бииргэ үлэлэһэбит. Олоҥхоһут дьоннордоохпут Петр Максимович Тихонов, Иван Алексеевич Григорьев биһи кэккэбититтэн эдэрдэр тыллан хабыллан таҕыстылар. Ол курдук оттон бастакы тыллыма нэһилиэгиттэн бу Сахабыт сиригэр ыытыллар киэҥ түһүлгэлэр кылаан кыайыылаахтара Виталий Никифоров, Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Догдоҥо сириттэн төрүттээх устаах Ноорой төрөппүт сиэн Аксинья Николаевна Степанова, Нуораҕана сириттэн төрүттээх Дархан оһуохайдьыт, олоҥхоһут, сиэри-туому тарҕатааччы, алгысчыт Денис Оконешников, онуттан бу Бүлүү сириттэн уотуттан төрүттээх, силистээх-мутуктаах Дархан оһуохайдьыт, бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун оһуохайдьыттарын ыччат дьонун түмэ тардар Станислав Иванов. Бу курдук айар, үлэлиир дьоннор баар буоланнар Мэҥэ Хаҥалас улууһа инники күөҥҥэ сылдьар диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги бу ырыаҕа тойуктара буолбакка, бу төрүт дорҕооҥҥо, төрүт инструменнары оҕорууга эмиэ биир бастакы хаҕалааччылар буоларбыт быһыытынан сылдьабыт. Биир дойдулаахпыт Майаттан үлэлиир-хамныыр Нуораҕанаттан сыдьааннаах Руслан Габышевы Саха сиригэр, Саха сирин таһыгар даҕаны, аан дойдуга даҕаны биллэр-көстөр эмиэ бу кыл кылыһах кырыымпатын бар дьоҥҥо үөрэппит, тарҕаппыт, биир бастакынан саҕалаабыт эмиэ киэн туттар киһилээхпит. Олоҥхобут дьиэтин арыллыаҕыттан өр кэмнэргэ Евдокия Николаевна Иванова салайан кэлбитэ. Онон бу кини саҕалаабыт үлэтэ тиһигин быспакка өссө сайдарын, кэҥиирин, улаатарын туһугар биһиги тутан хаалбыт ииппит-үөрэппит үөрэнээччилэрэ, үлэһиттэрэ салгыахтаахпыт, онно өссө салгыы сайыннарыахтаахпыт. Оннуттан Гаврил Колесов курдук улуу киһи аатын ылбыт олоҥхо дьиэтэ кини албан аатынан кынаттанан, кини ситиһиитинэн, кини кыйбыт үлэтинэн кынаттанан биһиги салгыы хайдан үлэн иһиэхтээхпит диэн сыаллаахпыт уонна ол сорукпут диэки эрэллээхтик иннибит диэки баран иһиэхтээхпит. Биһиги бу олоҥхобут дьиэтигэр үгүс элбэх сиэри-туому оҥоробут, элбэх алгыс көрүҥнэрин оҥоробут. Олортон чэ ордо биир-биир быһа тардан ааттаталаатахха буоллаҕына уруу алгыһын оҥоробут, төрөөбүт күннээхтэргэ алгыс оҥоробут, ити үбүлүөйдэр алгыстарын, тэрээһиннэр алгыстарын, ону таһынан буоллаҕына хас нэдиэлэ аайы Чэппиэр аайы арчыланыы, ыраастаныы сиэрин-туомун оҥоробут. Бу күҥҥэ буоллаҕына ким баҕалаах, хантан баҕар кэлэллэр, туга кимиттэн, омугуттан тутулуга суох, ыраастаныыга, арчыланыыга наадыйааччы бука барыта кэлэр. Олоҥхо дьиэтэ буолла даҕаны, хайаан даҕаны алгысчыттаах буолуохтаах. Кини бу улууһун сиэрин-туомун барытын сүрүннүүр киһилээх буолуохтаах. Оччоҕуна эрэ бу улуус, бу дьон олорор түөлбэтэ туруктаах буолар, инникигэ эрэллээх, итэҕэллээх буолар диэн санаалаахпын. Тааларын налыы хонуулаах, талбанарын талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах ырыаһыт ыллам дьонноох Тааттабы хотуҥҥа талбалын үөскээбит ойуун уһуйуордаах Ойуунускай оҕочоос, суоһурҕанан судурҕачы суруйбут Дьулусханнаах Дьулуомаан Халлаан бураатыгар тугу төрөйбүт Дьулусхан Сүбүөсүрүк дьыра хараттаах Бүлүүр Ньургун Боотур диэн Саас үйэ тухары саха хаан аймаҕар кэнчиэри ыччаттарыгар кэрэ кэпсээн буолар 30 суол олоҥхоттон. оҥоһуллубут олоҥхо. Гаврил Колесов аатынан Олоҥхо дьиэтигэр 2016 сылтан хаҕалаан бу манна Мэйэ Хаҥаласка үөрэхпин бүтэрэн көһөн кэлиэхпиттэн ылата бииргэ үлэлэһэбит. Ото бу Олоҥхо дьиэтэ уопсайынан туох наада бу республикаҕа Олоҥхо дьиэлэригэр барытыгар холобур буолар холобур буолардык үлэлии сылдьар диэххэ наада. Тоҕо такатталлах үрдээх элбэх олоҥхо туохтарын конкурстарын ыыталлар. Үрдээх элбэх бу аан дойдутааҕы международнай конференциялары ыыталлар. Онон биһиги Мэйэ Хаҥаластар киэҥ туттар сүдү киһибит Гаврил Колесов аатын сүгэрэ саамай хөп тиһаныыбын. Ото биһи Мэйэ Хаҥаластар Гаврил Колесовынан үрдээҕин диэн киэҥ туттабыт.